Gunung Merapi Gunung Merapi sedang baik-baik saja ini. Baik-baik saja kini. Waspada. Banyak skipper kawan. Insya Allah terjadi hari ini jam 7.29. Tetap hati-hati bagi yang di dekat-dekat Gunung Merapi. Wah, dekat ya mah. Kau banyak bang. Makanya kau mah. Masih bisa terjangkau gua. Iya. Itu kalau Insya hitungan Allah. apa tuh ala ratusan meter tuh mah. Alah, lagi itu mah. Kau tinggi mah. Waspada hari ini. Ya. Pemerintah kan itu waspada. Daerah Padang Panjang. Awak nak ada HP, awak cara kamu merekam. Erupsi detik-detik hari